Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve pa taw, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2023 hk'awꞈ April ha pa 11 nyi, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi, vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 22, ka naˉ 11 te leh 12 hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw lehˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ te piˇ sheˍ. Chaꞈ chiˆ ve chaw lehˬ, chaꞈ chiˆ ve htaꞈ te piˇ sheˍ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te piˇ sheˍ. Daꞈ kehˬ ve chaw lehˬ, daꞈ kehˬ ve htaꞈ te piˇ sheˍ. Nyi loˬ, ngaˬ haˆ haˆ laˬ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ te taˍ ve kanˉ htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e le piˇ tuˬ, laꞈ shawˍ htaꞈ ngaˬ yuˬ laˬ tuˬ yoˬ. Haiˬ ve chaw haiˬ ve htaꞈ te piˇ sheˍ. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, iˉ kaˆ lawˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ hehˉ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo aˉ ciˍ ku tawꞈ ma teˇ hkeh shi ce la ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yawˇ ve laꞈ sheh hk'oˆ leh pehˬ shaˉ lo yuˬ baˬ piˇ tuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve laꞈ sheh hk'oˆ lo gaˬ htaˇ aˉ ciˍ ku tawꞈ ma chi yawˇ htaꞈ cheꞈ piˇ ve yoˬ. Naˬ ve pa taw k'awꞈ hpehˇ ce ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ lonˉ chiˇ ce chehˇ ve htaꞈ yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ ve yoˬ. K'awꞈ cheꞈ piˇ pa taw k'awꞈ hpehˇ ce ve yoˬ. Shehˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ lonˉ chiˇ ve htaꞈ yuˬ leh yawˇ oˇ pehˬ shaˉ lo baˬ teh piˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ nyi taˍ ve awˬ chawˇ k'oˆ piˇ ve, Htoˇ nawˬ nawˬ k'o chaw g'uˇ hk'e yoˬ, chaw k'aꞈ hk'e yoˬ. Aˉ ciˍ ku tawꞈ ma hk'a ceh ceh cheꞈ piˇ a ve g'a hkanˍ ve kaꞈ nawˬ chi teˇ pawˆ pawˍ teˇ pawˆ yuˬ ve g'a naˬ ve ceh tiˉ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Oˇ ve nyi htaˇ iˉ kaˆ hehˉ chehˇ ve chaw chi hpaˇ k'oˆ ve, Aˬ, aˉ ciˍ ku tawꞈ ma k'oˆ ve chaw, yawˇ a ca htawˇ a k'o yawˇ cheꞈ tuˬ ve ca te tiˉ dawˇ nyi ve aˬ, yawˇ ve kanˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, to nuˇ to shaˆ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e maˇ luˬ tcuh gaˇ leh ga piˇ tuˬ ve aˬ, ngaˬ ve kanˉ aˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ lawn chi htaꞈ ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ k'oˆ taˉ kaꞈ k'oˆ taˉ tuˬ yoˬ. Yaꞈ shawˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh hawˍ ve pa taw, awˬ lawn chi htaꞈ awˬ lawn peu hk'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 22 awˬ tawehˉ 11 te 12 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi sheˍ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw lehˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ te piˇ sheˍ k'oˆ ve. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve taˇ te loˬ k'oˆ cawˇ ve te piˇ ceˇ. Chaꞈ chiˆ ve chaw lehˬ, chaꞈ chiˆ ve htaꞈ te piˇ sheˍ. Chaꞈ chiˆ ve taˇ te k'oˆ cawˇ ve te piˇ ceˇ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw lehˬ, hteˇ ve cawˇ htaꞈ te piˇ sheˍ. Daꞈ kehˬ ve chaw kaꞈ daꞈ kehˬ ve htaꞈ te piˇ sheˍ. Nyi loˬ, ngaˬ haˆ haˆ laˬ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ te taˍ ve kanˉ htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e piˇ tuˬ laꞈ shawˍ ngaˬ yuˬ laˬ tuˬ yoˬ. Sheˍ ve hk'e le g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e, nawˬ te ve hk'e awˬ bon g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, chaw k'oˆ leh chaw hk'oˆ maˇ na puiˉ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, te piˇ sheˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi daꞈ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ ca liꞈ guiˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa e kuˬ laˇ leh haˆ maˇ k'ai k'o, Eˬ, hk'a lehˬ liꞈ guiˇ chehˇ a laˇ k'oˆ laˇ k'o, teˇ pawˆ teˇ g'uiˬ k'oꞈ e ve yoˬ. Hk'a lehˬ liꞈ guiˇ chehˇ a laˇ k'oˆ ve chaw daꞈ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ. Aˬ mvuhˇ teˇ hkui aˉ taˍ duˇ jawꞈ hk'aw g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve hk'e le, cawˬ kaw lo kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ haiˬ ve htaꞈ te piˇ. Awˬ leh meuˇ yawˇ g'a tuˬ ve laꞈ shawˍ chi awˬ luˬ ve sheˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ naˇ, haiˬ ve htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ haiˬ ve htaꞈ te k'ai ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ teˇ taw lo uˉ peunˍ chehˇ ve jawˇmawˇ Heˍroˆ, Heˍroˍdiˆ leh Saˍloˍmeˍ k'oˆ ve chaw shi shehˆ g'aˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ Heˍroˆ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ, oˇ teˇ taw cawˬ ve mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ jawˇmawˇ lonˉ Heˍroˆ, Herod the Great tehꞈ meh ve yoˬ. Yawˇ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Herod the Great chi yawˇ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ve yaˇ shehˆ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ pehˬ leh uˉ peunˍ tcuh taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve yaˇ shehˆ g'aˇ lehˬ, Heˍroˆ Aˍhkeˉlaˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ, Heˍroˆ Hpiˇliˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ leh Heˍroˆ Aˍtiˇpaˍ k'oˆ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ teˇ taw htaꞈ uˉ peunˍ ve lehˬ, Heˍroˆ Aˍtiˇpaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ htaꞈ hpeh leh oˉ k'oˍ tawˆ chehˇ paˍ kaꞈ Heˍroˆ Aˍtiˇpaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Heˍroˆ Aˍtiˇpaˆ chi yawˇ ve awˬ nyi paˍ Hpiˇliˆ ve awˬ miˇ ma Heˍroˇdiˆ htaꞈ dawˇ cawˇ leh heuˆ gaˇ ve pa taw, yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ baˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ nyi paˍ miˇ ma htaꞈ beˬ ve yoˬ. Hk'e te heuˆ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Heˍroˇdiˆ kaꞈ yawˇ ve awˬ hpawˇ Hpiˇliˆ htaꞈ baˬ leh, awˬ viˉ paˍ Heˍroˆ htaꞈ k'awꞈ heuˆ ve yoˬ. Chi hk'e te maˇ hpehꞈ, chi hk'e te maˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ ve Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ htaꞈ hpeh yuˬ ve yoˬ. Htawnˍ hk'aw lo hpeh keu taˍ ve, yawˇ tiˉ k'o tiˇ pehˍ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ paˉ lo chehˇ ve mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ chi ma ma ve htaꞈ yawˇ kawˆ ve pa taw, hpehˇ ceh hpehˇ kuiˇ taˍ ve. Oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ paw nyi k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ. Paw nyi awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, yawˇ awˬ miˇ ma Heˍroˇdiˇ geh lo g'a taˍ ve, Hpiˇliˆ ve yawˇ ve awˬ shaˍ ma k'oˆ lo naˉ, yawˇ ve awˬ miˇ ma ve yaˇ k'o yawˇ yaˇ hk'e le k'awꞈ hpehꞈ ve, Saˍloˍmeˍ pawehˇ te maˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ nyi ma hk'aw dawˇ cawˇ jaˇ leh, nawˬ hk'a heuˆ gaˇ ve hk'a peuˬ lawꞈ, ngaˬ mvuhˇmiˬ teˇ hkoˇ kaꞈ piˇ laˇ tuˬ hk'a peu-eˬ te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ Saˍloˍmeˍ chi yawˇ aˬ htoꞈ ma g'a lawˬ tuˬ ve yawˇ maˇ shiˍ leh, yawˇ ve awˬ e geh ca na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ ve oˉ k'oˍ htaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, jawˇmawˇ ve tawˇ hkawˇ yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw yawˇ lehˬ, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ ve oˉ k'oˍ htaꞈ yawˇ paw nyi htaˇ tawˆ cheˆ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Heˍroˆ jawˇmawˇ lehˬ, yawˇ ve awˬ nyi paˍ miˇ ma maˇ heuˆ cawˇ kaꞈ heuˆ ve, maˇ te cawˇ ve aꞈ teˇ maˬ te ve, maˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ ve, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ htaꞈ hpeh keu ve chi kaꞈ maˇ cawˇ a ve, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ htaꞈ hpehˇ piˇ cawˇ ve kaꞈ teˇ pawˆ awˬ yanˇ miˇ hkawˇ k'awꞈ na leh k'awꞈ tawˆ cheˆ piˇ ve, haiˬ ve htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ teˇ maˬ hk'oˆ teˇ maˬ k'awꞈ te htehꞈ ve, haiˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, Heˍroˆ Aˍtiˆpaˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yuˬ lo k'o, yawˇ ve awˬ nyi paˍ Hpiˇliˆ ve awˬ miˇ ma Heˍroˇdiˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Heˍroˇdiˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ baˬ leh yawˇ ve awˬ hpawˇ awˬ viˉ paˍ htaꞈ heuˆ ve, chi ve lehˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve htaꞈ maˍ laˇ ve, awˬ nyi paˍ baˬ leh teˇ pawˆ awˬ viˉ paˍ k'awꞈ heuˆ ve k'oˆ chi yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e le ve le k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ nyi ma hk'aw lo a caˇ cawˬ ve, yawˇ htaꞈ chi hk'e maˇ te cawˇ k'oˆ laˇ ve, yawˇ iˉ kaˆ tuˬ paˍ a ciˉ kaꞈ maˇ nyi gaˇ. Chi pa taw yawˇ ve yaˇ miˇ pawehˇ te ve htaꞈ nyi leh, yawˇ ve awˬ hpawˇ teˇ ceuˬ ceuˬ lawˬ tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ lawˬ, aˬ htoꞈ ma lawˬ le. Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ ve oˉ k'oˍ tawˆ cheˆ laˇ-oˆ k'oˆ leh, k'awꞈ lawˬ tcuh ve awˬ yaˇ miˇ htaꞈ chi hk'e te tuˬ laˇ. Awˬ yaˇ miˇ htaꞈ chi hk'e te tcuh tuˬ laˇ. Maˇ te tcuh cawˇ. Yawˇ te yaꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ yaˇ miˇ htaꞈ k'awꞈ yaꞈ tuˬ pon k'awꞈ sheh yaꞈ ve chaw luˬ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Heˍroˇdiˇ kaꞈ te tuˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve ceh tiˉ mehˍ, yawˇ ve yaˇ miˇ kaꞈ yawˇ hk'e le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ tuˬ, yawˇ ve yaˇ miˇ kaꞈ luˬ k'ai tuˬ, yawˇ ve yaˇ miˇ kaꞈ maˇ tcuh cawˇ ve htaꞈ tcuh tuˬ, yawˇ beuꞈ ve htaꞈ na-e tuˬ awˬ pon yawˇ ve yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ k'awꞈ taˆ naˆ leh tcuh caˇ la ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law k'oˆ ve kaꞈ, chi hk'e te haiˬ ve law tehꞈ Heˍroˇdiˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o Saˍloˍmeˍ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ 16 hk'awꞈ 17 hk'awꞈ ve yoˬ. A shaꞈ i jaˇ sheˍ ve, g'aˇ hteꞈ uiˍ tu la gehˇ ve yaˇ miˇ haˉ yehˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve kaꞈ, aˬ htoꞈ ma te le. Pawehˇ te ve chaw teˇ hpaˍ hk'a shuˍ ehˍ k'oˆ nyiˉ-ehˍ te leh le. Yaꞈ taw kuiˬ ehˉ htaꞈ ceh beh faˉ tuˬ naˍ maˇ beh faˉ tuˬ naˍ maˇ shiˍ, chaw chi ma k'awˇ ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo yaꞈ taw hkawˇ maˇ nawˇ lawꞈ lawꞈ pawehˇ te shehˍ ma teˇ hpaˍ hk'a shuˍ k'ehˆ baˬ taˍ leh pawehˇ te ve, chi hk'e ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Yawˇ ve awˬ pa yawˇ htaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ k'awꞈ lawˬ tcuh htaˇ, yawˇ awˬ e geh ca na leh, awˬ e te tcuh ve kanˉ awˬ, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ ve oˉ k'oˍ aꞈ tawˆ chehˇ a k'oˆ ve chaw, te maˇ na, chi hk'e te maˇ hpehꞈ ne k'oˆ leh, maˇ na cawˇ a ve kaꞈ, maˇ te na ve a kaꞈ awˬ e k'oˆ a k'o, awˬ hk'e k'oˆ maˍ ve hkawˇ a na leh te ve htaꞈ pa taw, Saˍloˍmeˍ kaꞈ a shaꞈ i ve teˇ maˇ heˆ, yaꞈ taw hkawˇ kaꞈ maˇ shiˍ ve hk'e, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ ca leh awˬ e hk'aˬ hk'e k'oˆ k'o hk'aˬ hk'e te ve, maˇ daꞈ ve haiˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ haiˬ ve htaꞈ te piˇ sheˍ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ te piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo haiˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Nyi ma uiˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. A shu k'oˆ kaꞈ maˇ na, yawˇ te ve cawˇ ve teˇ cawˬ ve awˬ lawn k'o, yawˇ ve yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo a caˇ cawˬ ve, a caˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo a caˇ cawˬ k'o lehˬ, yawˇ ve dawˇ a ve hk'a peu-eˬ yaꞈ ve yoˬ. Yaꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'a te htehꞈ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ yaꞈ ve hpiˆ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ te yaꞈ hkawˇ nawˇ k'o, yaꞈ ve awˬ hk'oˆ taˇ k'awꞈ te htehꞈ le. Yaꞈ ve hk'oˆ maˇ te htehꞈ tuˬ loˍ ve, a caˇ cawˬ ve k'o, a caˇ cawˬ leh hk'a te tawˆ la ve hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˇ leh teˇ maˬ kaꞈ maˇ daꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Haiˬ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw chi shehˆ g'aˇ htaꞈ nyi leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon aˬ htoꞈ ma henˇ yuˬ kuiˬ piˇ laˇ le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw lehˬ, a shu yawˇ ve a loˍ biˇ la tuˬ awˬ pon venˇbaˆ te tuˬ maˇ dawˇ haˍ-oˬ. Venˇbaˆ te jaw ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ te tuˬ maˇ dawˇ haˍ-oˬ. Teˇ pawˆ te yaꞈ jaw ve chaw teˇ g'aˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ te yaꞈ tuˬ maˇ dawˇ haˍ ve lehˬ, chaw haiˬ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ te yaꞈ ve a yaꞈ hkawˇ nawˇ ve chaw, chaw daꞈ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ pawˆ te hpiˆ-e ve kaꞈ, hpiˆ-e ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ te hpiˆ tuˬ coˇ caˇ ve chaw, chaw luˬ kuiˇ chaw haiˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, chi hk'e ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, paiˍ ve teˇ pawˆ le le tu la tuˬ loˍ ve hk'e, te yaꞈ ve awˬ hk'oˆ lo maˇ k'awꞈ te htehꞈ tuˬ, te yaꞈ ve awˬ hk'oˆ lo maˇ k'awꞈ caˉ k'ai tuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ca leh, G'uiˬsha a nyi ma cawˇ ve hpawˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ la ve, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, haiˬ ve chaw hk'a peu-eˬ ve awˬ leh meuˇ leh luˬ ve sheˆ ve hpehꞈ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hk'a peu-eˬ ve awˬ leh meuˇ leh daꞈ ve leh G'uiˬsha awˬ bon hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui haiˬ ve htaꞈ te leh maˇ g'a te shiˉ tuˬ, maˇ g'a te leh tuˬ loˍ ve yoˬ. K'awꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ teˇ maˬ henˇ yuˬ g'a ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ chaw, i jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a leh chaˆ keu taˍ leh, k'awꞈ te hk'awꞈ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve, a caˇ cawˬ ve, k'awꞈ te hk'awꞈ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve, Heˍroˆdehˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e nyi ma cawˬ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve chi hk'e ve, a caˇ chi ve htaꞈ yuˬ baˬ k'o peuˬ-e ve kaꞈ, a caˇ chi htaꞈ maˇ yuˬ baˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo shu htaꞈ beuꞈ ve, shu htaꞈ caˇ ve, te hk'awꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ taˍ k'o lehˬ, yaˇ hu a ve hk'e awˬ yanˇ gaˬ k'o paw tawˆ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve cawˬ k'o, oˇ ve htaꞈ maˇ yuˬ baˬ k'o lehˬ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o lehˬ, venˇbaˆ chi te tawˆ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a caˇ teˇ ceuˬ taˇ cawˬ piˇ. Beuꞈ ve kaꞈ taˇ cawˬ piˇ, hkawehˉ ve kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Teˇ ceuˬ le le htaꞈ na g'a leh venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ to hk'aw lo cawˬ ve a naˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˆ e tcuh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ maˇ hpehˇ g'a ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ to hk'aw lo a naˍ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ htaꞈ yuˬ keu chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ maw la k'o, a naˍ oˇ ve lehˬ chaw htaꞈ te tuˬ ve hk'e le, shu htaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ leh shu htaꞈ a caˇ cawˬ leh, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ te keu chehˇ ve chaw awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, poˆ tawˆ la leh haiˬ ve ceh tiˉ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ to hk'aw lo cawˬ la ve beuꞈ ve caˇ ve hkawehˉ ve hk'a peu-eˬ chaw hk'a leh yuˬ baˬ cawˇ ve yoˬ. Na g'a piˇ ve leh venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ngaˬ hui chehˇ sha puiˉ ve yoˬ. Awˬ to hk'aw cawˬ ve a naˍ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ k'o, chaw htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve hk'e, nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e haiˬ ve maˇ cawˬ k'o, chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ a k'aw lehˬ a shaꞈ teꞈ g'a ve htaꞈ pa taw, haiˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la k'o, hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ tuˬ na g'a leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ g'a henˇ yuˬ leh, awˬ leh meuˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon, yawˇ awˬ to maˇ k'oˆ, yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, ha k'aˉ ve maˇ cawˬ. Shu aꞈ kaꞈ ha k'aˉ ve maˇ cawˬ. Shu tuꞈ hkanˍ ve aꞈ kaꞈ yawˇ ha lehˬ ve le. Shu tuꞈ hkanˍ k'o yawˇ ha lehˬ ve nyi ma chi hk'e cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Caˇ ve chaw, beuꞈ ve chaw, shu htaꞈ luˬ tuˬ te gaˇ ve chaw chi, yawˇ te gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a te htaˇ yawˇ nyi hk'aˇ suh ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve lehˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo a naˍ diˬ lonˉ yuˬ keu chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, oˇ hk'e maˇ heˆ. Nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve. A caˇ htaꞈ keu taˍ leh shu htaꞈ te hk'awꞈ piˇ ve aꞈ kehˉ, shu htaꞈ na g'a piˇ leh ngaˬ a shu yawˇ awˬ to hk'a shuˍ haꞈ leh, shu htaꞈ daꞈ tuˬ te piˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ k'o, miˬguiˬ chi hk'aˬ ma dawˇ sha tuˬ le. Miˬguiˬ chi hk'aˬ ma daꞈ jaˇ tuˬ le. Teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ dawˇ nyi daꞈ ve, teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te daꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve miˬguiˬ hpehꞈ la tuˬ le. Chi pa taw, teˇ ceuˬ le le ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ leh meuˇ cawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Chi pa taw, awˬ hkuiˉ puiˍ daꞈ leh awˬ leh meuˇ maˇ daꞈ ve kaꞈ maˇ hpehꞈ tuˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ daꞈ kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o daꞈ e ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shuiˉ ve teˇ yanˇ lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ. Laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htawˇ, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ shiˍ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve chaw haiˬ teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, co ha g'aˇ jehˇ kuiˬ Paˍraˍdiˇsuˆ lo yawˇ geh teˇ geh chehˇ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ ve hk'e, awˬ leh meuˇ shuiˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ leh meuˇ gaˬ k'o ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e le laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Le, haiˬ ve htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ leh meuˇ k'o, awˬ to kaꞈ naˬ ve nyi ma kaꞈ shaꞈ ve peuˬ taˆ leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, shu kaꞈ nyi bawˬ leh luˬ k'ai sheˆ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ k'o, awˬ leh meuˇ ngaˬ hui htaꞈ g'a tuˬ, ngaˬ hui g'a laˇ tuˬ ve awˬ taˍ uiˍ laˇ ve, chiˇ mvuh laˇ ve awˬ meh, teˇ co peuˬ teˇ caˉ awˬ meh daꞈ ve cawˬ k'ai ve, chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve, shiˍ uˉ tcuhˍ htaꞈ g'a hk'awˆ ve, awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Daꞈ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. K'ai ve chaw htaꞈ G'uiˬsha ciˍ yanˍ piˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ haiˬ ve htaꞈ te piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ lo, daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma maˇ luˬ leh daꞈ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te-oˆ tehꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ pa taw, hk'a dehꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw ngaˬ hui g'a nawˇ la peuˬ. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ haiˬ ve htaꞈ te piˇ sheˍ. Daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ ve htaꞈ te piˇ sheˍ. Awˬ bon htaꞈ ngaˬ yuˬ laˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi teˇ hkui a shu yawˇ te chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ k'o awˬ leh hk'a gaˬ te puiˉ tuˬ nyi ma yeˬ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Maˇ daꞈ leh haiˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ k'o, yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh daꞈ ve hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te ve, toˇ ve yiˬ ve, k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ to chehˇ a cawˬ sha cawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ nyi maˇ mawˬ g'a ve kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, chehˇ a cawˬ sha cawˬ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a loˍ chehˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ hpaˍ hpaˍ laꞈ sheh hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ leh kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi pun teˇ nyi caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, mawˬ tawˍ kanˉ g'a ciˇ tuˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, yehˬ vuiˬ taˍ ve jeˬ g'a shaiˍ tuˬ awˬ pon kanˉ g'a te chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, teˇ nyi pun teˇ nyi maˇ g'a jehˇ leh kanˉ g'a te ve htawˇ, G'uiˬsha geh g'aˇ va ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve jeˬ teˇ hpaˍ ponˬ hpehꞈ tuˬ leh, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ mawˬ ve teˇ ti kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha maˇ shiˍ ve awˬ lawn teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha maˇ ga laˇ g'a ve, G'uiˬsha maˇ ga piˇ leh chiˇ baˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh G'uiˬsha geh lo k'awꞈ jiˇ k'awꞈ la ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ awˬ puˍ awˬ pi loˍ ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh caˍ piˇ taw piˇ leh g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon, yehˬ k'a teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ hponˇ htaꞈ te tawˆ la g'a ve awˬ bon, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ lo k'ai ve pa taw ha lehˬ nyi hk'aˇ suh ve hk'aw uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon, awˬ bon chi teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. K'oˆ haˍ yaw haˍ ve, maˍ haˍ sheˆ haˍ ve, luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui k'oˆ maˍ ve yaw ve maˍ ve htaꞈ maˇ na laˇ kaꞈ, yawˇ hui teˇ hpaˍ ve hkui sheh hk'a peu-eˬ dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ piˇ leh haiˬ ve htaꞈ te tuˬ, G'uiˬsha tawˍ taˍ piˇ leh daꞈ ve htaꞈ te ve, nyi ma k'awꞈ cawˬ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon haiˬ ve htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve, shu shawˍ baˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htaꞈ pa taw nyi ma hk'aw g'aˇ peu kuiˬ maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ htawˇ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ yoˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha yoˬ. G'uiˬsha ga laˇ g'a ve htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ chehˇ htaˇ, yawˇ hui ve g'aˇ eˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ hpehꞈ bawˬ kuiˬ dawˇ haˍ kuiˬ yaꞈ taw kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ponˬ piˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh ha k'aˉ leh gu na laˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ga laˇ sheˍ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ ha k'aˉ puiˉ ve nyi ma teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo k'awꞈ cawˬ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi g'a te k'ai ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'a lehˬ gu taˍ ve maˇ k'oˆ, maˇ gu maˇ hehnˇ taˍ htawˇ maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, maˇ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpanˍ k'ai ve htawˇ, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ nyi ve htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la tcuh laˇ tuˬ, ngaˬ hui g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh G'uiˬsha ve a loˍ lo ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ htaꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ haꞈ-aw laˇ. Yawˇ nawˬ k'oˍ hk'aˬ ve htaꞈ nawˬ dawˇ nawˇ laˇ. Laꞈ ka hk'oˆ, laꞈ ka hk'oˆ nawˬ ponˬ hkanˍ ve, awˬ cawˇ daꞈ ve yawˇ hk'e maˇ cawˬ. Oˇ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ haꞈ ve chaw lehˬ, shonˇ ve chaw hpehꞈ ve nawˬ dawˇ laˇ. Yeˍsuˆ hkawˇ, Yeˍsuˆ hkawˇ nawˬ na-aw laˇ. Yawˇ nawˬ htaꞈ kuˬ chehˇ ve htaꞈ nawˬ taˇ laˇ. Tawˇ nuˇ leh nawˬ htaꞈ kuˬ ve, venˇbaˆ yaˇ-oˬ, oˇ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ haꞈ ve chaw lehˬ, shonˇ ve chaw hpehꞈ ve nawˬ dawˇ laˇ. Yeˍsuˆ hpoˆ, Yeˍsuˆ hpoˆ nawˬ hk'a te laˇ. Nawˬ tuˬ yawˇ htaꞈ tanˬ piˇ tuˬ-aw laˇ. Yawˇ nawˬ hpoˆ awˬ suhˍ sheˍ ve, nawˬ dawˇ nawˇ leh yawˇ kanˉ te loˬ. Oˇ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ haꞈ ve chaw lehˬ, shonˇ ve chaw hpehꞈ ve nawˬ dawˇ